sõitega mootorrataste motokrossi maailmameistrivõistlustelt pronksmedalid. Täna koju jõudnud mehed kinnitasid ühtlasi, et nende sportlastee on peagi lõppemas. Koguni 12 aastat MM-sarja sõitnud Aare Kaurit ning Jürgen Jakk särasid täna päeval Tallinna lennujaamas põhjusega. Kõigi möödunud hooaegade pingutustele, ebaõnnele ja higivalamisele saadi lõpuks vääriline tasu maailmameistrivõistluste medali näol. Meenutagem, korduvalt esikuuikus hooaja lõpetanud külgvankripaar jäi mullu pronksmedalist ilma ühe punktiga. Eile, kui see medal pandi kaela, siis oli küll selline tunne, nagu kõik need aastased korraga kaela pandud, et noh, eks ta üks ikka suur õnn ole praegu küll. No, eks ta on hea tunne, eks ta on nüka töövõit. Lõpuks on nagu noh, kogu aeg nagu neljas olnud seal kuskil, noh, esikümnes küll kogu aeg, aga ikkagi noh, neljas koht see ei ole nagu midagi, aga kolmas koht on ikkagi medal. Kaurit Jakk alustasid aastat väga hästi, liikudes kindlalt medali kursil, ent hooaja keskel tulid esimesed tagasilöögid ning viimasel etapil Belgias pidid eestlased medalile jõudmiseks tegema supersõidud. Lisaks maailmameistritele Daniel Willemsenile ja Kaspar Stubelisele jäid eestlaste ette hõbeda võitnud sakslased Marko Happich, Thomas Weinmann. Ent venelased Jevgeni Tšerbinin, Sergei Sosnovskih kogesid Belgias omakorda ebaõnne, kui sõitja murdis avastaadis Ranglu. See aitas osati Kaurit Jakki pronksile, millele järgmistel aastatel ilmselt uute medalite näol lisa ei tule. See oleme realistid ja ma arvan, et väikse Eesti kohta nüüd, noh, et me tehnikaspordi medal on omaette saavutus võibolla, et sinna kõrgemale ikka annab trügida, et võibolla siin riik areneb ja mehed arenevad ja kindlasti tuleb mehi, et võibolla saab ise ka aidata vähe kedagi, et sinna ettepoole saada, aga ise vist ei jõua, no lihtsalt nii palju on energiat juba kulutatud. Aga noh, lapsed kasvavad ja vaja natuke perele ka pühendada. Järgmisel nädala vahetusel sõidavad Kaurit Jakk Belgia meistrivõistluste etapil, hooaja lõpetab rahvuste kross.